Uy, uy, mano. Esto no tiene. Mano. Bueno, mano. Uy, para no, cómo se vomita. Par de cosas. Me vomito. Falso. Oye, ahora me los devuelven. Oye, se va a vomitar a lo último. Es real. Ya sabes cuál es el video. Bueno. Verga. Qué puto ser. Ya perdí. A ver, me gustaría, güey. Qué verga, güey. Son las vocales, pendejo. ¿Cuál es el abecedario? Tu botellita. Estoy como si nada, pero. Ya. Deja de comprar, güey. Oh, el primero. A ver, hijo de puta, ¿cuánto llevas? Llevo la. Que acabó. El hijo de puta ya acabó. ¿Cómo va a ser muy guacareado, güey? Que voy a vomitar, voy a ser yo. Ay, qué puta. Estimados, ya que el maldito no vomitó como todos esperábamos. ¡A la verga, güey! Qué pinche asco, güey. Sácalo todo. ¿Qué fue eso? Güey, hay uno cabrón. Güey, nunca me he rapado el cero, güey. Anchovis. Ese otro idioma no lo entiendo. Wow. Pero no encuentro un teléfono. Ya, pues una wea, sube. Yo tengo de los 4. Mierda. Me encontraba en un momento complicado. Perdón. Mira qué parejo que está. Amigo, está. Pero, a ver, para de nuevo. No, bueno, te... Gracias, te amo, te quiero. ¿Qué querés? Jugo de manzana. No se vale. Ay, no. No hay chance. Mira que me queda. No puedo. Oh, Te va a matar, no quiero hacer. oh. Oh, siento que voy a vomitar. Mis seguidores, güey. A su puta madre, güey. A la verga, güey. A ver, canta la de Tusa eructando, güey. Güey, ya chile. Fuera de joda, este servidor es un gran aporte a la unión de comunidad. ¡Hablan español, culo rojo! Algo así va a mi canal esperen, voy a eructar. ¿Qué estaba diciendo? Algo así va a mi canal.
Joder, feo. No pasa nada. Venga. Normal. Meses. Coca-Cola es. Bueno, no sé qué. Sí. Este café, ¿eh? I like. ¿Ustedes quieren que yo me muera? Estaba rico. Dale. Amigos, quiero decir que yo casi no eructo. Yo lo tengo acá. Yo lo siento acá. Vamos. ¿Ya te la acabaste? Necesito más. No vayas a vomitar, Es que quiero. ¡Ay, qué pasó, gente! Buenas tardes. Sácate el Uber. Comida. Ya, déjame en paz. No tomo. Pero antes. Tengo un pedo. Para. No, me estoy recagando. Tengo una diarrea, creo.